Beşiktaş Başkanı Fikret Orman takımının kamp yaptığı Antalya'da basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Transfer konusunda açıklamalarda bulunan Orman, planladıkları bir şekilde kamp ve transfer dönemi geçirdiklerini belirtti. Kamp dönemini takım bir arada geçirmesi lazım. Onun için de biraz bu sezonda hocamızın da isteği de öyleydi. Onun için biraz aceleci davrandık. Ama planladığımız gibi gidiyor. Şimdiden sonra belki bir tane daha yaparız. Duruma göre hareket edeceğiz ama daha 31'ine kadar vakit var. Şu anda 2 oyuncuyla beraber santrafor ve stoper mevkiini tamamladık. Ondan sonrasına bakacağız. Son zamanlarda sıkça gündeme gelen Tolgay Şener takasını değerlendiren Fikret Orman, böyle bir transfer çalışmasının şu an için gündemde olmadığını kaydetti. Yok, şu anda öyle bir şey gündemde değil. Tolgay Aslan Beşiktaş'ın kontratlı oyuncusu. Öyle de o devam edecek gibi gözüküyor. Ya Beşiktaş'ın camia havası her zaman var. Biraz bu aralar negatifine çevirmek istiyorlar falan. Onun üzerine böyle tezgah kurmaya çalışanlar var ama Beşiktaş taraftarı da camiası da yemiyor artık bunları. Takım içerisinde bir bütünlük oluşması lazımdı. Zaten en büyük bizim de eleştirdiğimiz konu oydu. Şu anda o yönde gidiyoruz. Burak da buna pozitif yönde katkı yapacağını tahmin ediyorum.